Шедың марық жырғыжылары олырның шаяшыларына палығы берірлер. Ананар сцена сығыр алынынды шитер, сарын кебелестерін хати-хати толдырғыныр. Хайзы да позын турыстық көз берірге сағынғын. Иди пасталған «Алло, біз талантырны тіліпшебіз» фестивальның талығылық шырдығы асқыстағы культура тұрызынды. Шаяшы марығды арылыздырғы келген шибірге азыры ол қыз, че ол асқыстағылы ал шөбінің шитері. Мұның алында олар көмес ойынлар қытемді болды, бұл жыңдар. Амды болғын ал зарылды реттеріні тұқалық тек күршея. Анды шәрер шоқ болзы да, өгіретше шоқ болзы. Неме олар постар интернеттің көр балып, өгірінші дұрсар нергі телбік саларға. Иле дандық біздің бар өмелер ғайды олардың постары шеттір балылыр шоқ деп сия. Устып шедер постарының арқыстарын жоқ деп сия. Бүл шаяша фестивалінің шарғыжылары прай 15 ал шөбінді доғынғыныр. Үгіренжелер, студенттер, тоқын жатқын шитер, оларыны сарын көгілерінің келбектерінің морсындырғыныр. Кебелістер толдырып, артист оңдайларын шитергенір, моды көстігінір, пасқы да ойынырдың шапсытқаныр. Павел Баргаяқовтың. Ол менің кішігінің ызғары школады, мені қажын тұқ жытқанда, коррекционы асқыстағы школады, анда үскен ол. Мен анда тұғынғым 10 жыл. Ол менің немі фольклор ансамбльді сарнан. Ам калинді шутапши, тұқчы, евре маң мұлзай қаты мензе келші. Ең көп арылыс шыпылғын музыка шардығынды, шитер аймақ көстегілер же ұстарын көсткінір, шапсық пылғын битбокс толдырыл шатқынан естергі. Асықстағы 18-ші профессиональный училищенің ол қыстары шаяша фестивальді жүрімл арылысшылыр, өткіннер хиға жақтар сарныпшылыр, келбіктер салшалыр, ойын тұрғызырғыда маңнынчылыр. Талантырның мари анды төстілгін, аймық сенінді 9-ші жылы ертірілші. Талығылы шардығы соның артықтырның артықтары шон алнына 14 марты сығырлар. Хайзына үліс түзір үдек хакасиядығы шасқы шаяша шитерінің фестивалінді арылызырғы.